Kemica, Wanavuca, Liji, qai totoka. Na Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Kau gadreva mo na tovolea mada. Ke vinakata mo na tovolea na live video sara ga o ni sarava tiko ena bogi vinaka nidai. At like, share taka na kena levu na kena vinaka, ka vata la kina na taro. Ni oti sara na live qo sa na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro. Na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ena bogi sara ga ni mataka. Ena vakabula tini vei kemuni kece sara na wekada. Au ni dau nanamaki tu mai ena nodaru sere vou ena veibogi kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Bogi tu ni Vukelulu vei keda ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada. Au ni dau vata voli mai na bogi vinaka nidai. Vakacegu tobe qori na qaravi tavi ena veivunau ni dau lawalesi lesi voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tani ena vuku ni kena dau namaki tu na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka vakalevu vei Paradise Beverages ena nona veivuataka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qoka. Ena vakabula tani vei kemuni kece sara na wekada au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena veivunau ni dau lawalesi voli mai kina. Vei kemuni kece tale na veiviti au ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vakanuinui vinaka tani kina ena vuku ni qaravi tavi ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tani vei na noda vanua ena veikorokoro, ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni, vakacegu toka qori na qaravi tavi ena bogi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tani. Kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Isa dina sa nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki, vakabula tani vei kemuni kece sara na wekada. Au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tani vei kemuni kece sara mai Viti. Au ni dau vata voli mai vanua tani, vata la kina vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakabula tani vei kemuni kece tale ga na wekada. Au ni dau vata voli mai na veikorokoro kei na veitaudaku ni tauni ena noda vanua. Ia, au kolovoritaki na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum ena veibogi kece sara. Bogi tu ni Vukelulu ena bogi vinaka edaidai, vakabauta ni vuqa vei keda, vakabauta ni na baci soso yaqona toka. Sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Lomatarotaro tiko beka se mo na oka, se na rawa vakaca mo na oka ena vuku ni dua na kateni Bounty Premium Rum. Na ka ga mo cakava qo ka na live video. Sema yani na Facebook page ni Viti FM. Ena live tani ena vuku ni qaravi tavi. Na sara vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa na sega ni tauri keda tale vakabalavu na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Rawa ni ko na wilika ga qori na caption e cake ena dela ni live ga qori. Au rawa ni raica kina na matasere rogo ena noda vanua, volai toka qori na yacana, na Malumu ni Tobu kei Naivakura. Vei kemuni kece sara na vakarorogo tu mai na Malumu ni Tobu kei Naivakura, na matasere qo e sega ni vou vei keda na kena irogorogo. Vakabauta ni so vei keda ni sa qai tubuce ga mai, o ni sa dau rogorogoca tu na domodratou ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vo ga na domodratou na Malumu ni Tobu kei Naivakura, veiliutaki mai qo sa nei Tio Veitaukula. Vei kemuni na veiwekani, na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na yacana toka na Tolili Sika naba 6. Tolili Sika naba 6 na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Qoka na sere vou qoka na Tolili Sika naba 6. E vola sara ga na italanoa ni sere qoka na iliuliu ni matasere ni Malumu ni Tobu, o Tio Veitaukula. Na Tolili Sika naba 6 na yaca ni sere qo, na kena italanoa me baleta sara ga dua na ilawalawa ka ra lako tu ena vuku ni qaravi tavi ena neke, lakolako vakacakacaka i vanua tani, vo ka ra cakacaka tiko mai Australia ena loga sika. A ra kaya ni e dina ni lavo ni Australia e lavo mosimosi. Ia qo sara ga na vu ni neimami tu e kea. A ra dau tukutukuna tu ni lavo mosimosi. Ia na vu ni nodra tu voli mai na vanua levu Australia me baleta sara ga na lavo mosimosi oya. Me vaka ni sa tu i kea sa rawa kina na bula, sa ra dau vakau ilavo mai Viti, mai tara rawa kina na bula ni vuvale, ena kena vinakati me toroya e cake na bula ni vuvale. Sa ra gole tu vakacakacaka e vanua tani. Ka ra sa veivuke sara mai vei ira na wekadra ka ra tu voli e Viti. Ra dau veidredrevaki me se yavu tu kina na oca ena veigauna ra dau gole cakacaka se ra suka toka mai na cakacaka. De walu tiko na nodra bula voli ena veisiga na veidredrevaki me ra ni yali tu kina na oca se na vakanananu ki na noda vanua lomani o Viti. Ra job tu ena vuku ni nodra vuvale, ena vuku ni nodra gole kea me baleta sara na nodra vuvale, na kena vakauti mai ni lavo, na veika kece ga sa rawa mai tai. A dau vakausa tu me ra mai bula kina na nodra vuvale e Viti. Ia qo dua na ilawalawa ka ra cakacaka vata tiko ga ena vuku ni lako vakacakacaka Australia. Dua na mata ilawalawa qo ra cakacaka vata tiko ga. Nodratou yaca ni taulili tiko na Sika naba 6, ko yaca ni nodaru sere vou tiko ena bogi vinaka nikua. Dua na mate ilawalawa ratou gole ga vakacakacaka, ia na taulili ratou vakayagataka tiko ni yacana tiko na Sika naba 6. Vaka me yaca ni taulili toka. Koya e vakayacani kina na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na taulili Sika naba 6, vakayacani tu kina na yaca ni nodratou taulili na mate ilawalawa ka ratou qaravi tai vakacakacaka tu mai Australia ena vuku ni NEC. Rawati sara vakavinaka na cakacaka ka sa ra vukei sara tiko kina vakalevu na nodra vuvale ka ra tu voli ena veiyasai Viti. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, rawa ni na sarava live tale ga na kena iyaloyalo, se mai ena Facebook page ni Viti FM, rawa ni na sarava live kina na nodaru live video ni nodaru talanoa, ni nodaru sere vou mai vei iratou na malumu ni tobu kei na ivakura. Veiliutaki maqosa ni Jiu Vaitakula ena yaca ni sere Tolili Sika naba 6, vei kemuni kece sara veiwekani. Rawa ni na sema yani kevaka ni taleitaka na nodaru video. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni mataka. Veicurumaki, veicurumaki, dredre e mai sotavi. Taucoko tu na bula ni neimami tosotoso, na Tolili, na sika naba ono. Na Tolili, na sika naba ono. Na Tolili, na sika naba ono. Na Tolili, na sika naba. Bula re, o yau Frank Lomani, halfback ni Flying Fijians. Viti FM, e kami. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada, ya na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na Malumu ni Tobu kei na iVakura, veiliutaki maqosa nei Jio Vaitakula, ena yaca ni nodaru sere vou Tolili Sika naba ono. Au nuitaka ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Kevaka o ni taleitaka sara vakalevu, heart, like, share taka na live video, ka vaka tale kina na taro, na biu tiko na taro ni oti sara na live qo. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na kateni ni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni mataka. Na nomuni itokani dau ni veiqaravi, Samu Digitaki. Me yacova tale na gauna ka tarava.